Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Pepailili ke laru kanini saken. O ing libas ketang makalukluk ku mung manaya keta, inisip ku gawa na kung video. Nya, o ini, iti ing kekatamung ka-213 pamanyubuk. Umpisan ku ne. Ing mumunang dili, ing amanung sariwa. Ing sariwa, bista man atin nang gagamit keni ing amanu ngeni karing kabalen tamu. Balamu, pira ke ing amanu, isipan ku atin yang katulid a mas manayun keng Kapampangan. Ne, balu ye? Ini, maralas keng daramdaman. Luya. Ing luya, Tegalugan ya. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Itamung Kapampangan, sukat mung balu taya. Ing tutuki, dinalo. Ing dinalo, Tegalugan ya naman. Atin yang katulid ining mas manayun keng Kapampangan. Sulat ye keng comment section nung balu ye, ne? Ining kapat, ay, kawawa ne man dugu, ana, alang menese ketang anak a ita, ana. Kawawa. Tegalugan ya ini. Atin yang katulid a mas manayun keng Kapampangan. Aru, ini makarine ya. Marail. Ing marail. Tegalugan ya ing marail. Atin yang katulid a mas manayun ini keng Kapampangan. Ing amanung alus. Ing alus, halos ya ini, menibatan keng Tagalog ya halos. E ku balu nung kayabe ini karetang amanung patse milako ing H, malyari ta neng gamitan. Dapot, isipan ku, atin yang katulid ini keng Kapampangan. Ne, pisabian taya, ne. Ing amanung tingi, Tegalugan ya naman, atin yang katulid ini a mas manayun keng Kapampangan. Ating tauling dili, mehasa yang masalese keng pamagaral na, ana. Ing mehasa, Tegalugan ya naman. Atin yang katulid ining mas manayun keng Kapampangan. Ne, deta namu, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. E ta rugu kakalingwan ita. Deng kekatamung apu, deng kekatamung anak. E ta la panagalugan, Kapampanganan ta la, mabiasa la ring Tagalog ampong English den, patse meragul la, patse megaral na la. Ne? Dakal a salamat, luid tamu ngan.